Minu nimi on Priit ja ma esitlen sellist ideed nagu Keep It Touch. Ja selle põhimõte on selles, et me tahaksime hoida soojana või aidata inimestele hoida soojana neid kontakte, mis on meie jaoks olulised, aga kellega me ei suhtle iga päev. See on siis natuke niisugune laiem võrk meie suhtlusringkonnas. Ja me võime hallata oma laiemat võrku, oma peas on suhteliselt nõrk ja nii juhtub tihti, et kohati no, näeme kas või sellisel üritusel kedagi, mõtleme, et temaga võiks edasi suhelda. Kuu aega ei räägi, 3 kuud ei räägi ja siis aasta pärast me teda enam ei tunne. Ja selle jaoks siis ongi nagu Keep It Touch välja mõeldud. Tegime lahenduse, kus sa saad tõmmata erinevatest oma sotsiaalsetest võrkudest andmed kokku ja panna juurde metaandmed selle kohta, et millal sa nendega viimati suhelnud oled ja valida välja selle, ütleme, 100-150 inimest tuumiku, kellega sa tahad suhelda niimoodi kord kuus, kord 3 kuu kohta. Meie klientideks või süsteemi kasutajaks on inimesed, kes saavad aru, et selline suhtehaldus on nende jaoks vajalik. Ja see on, teeb nende elu heaks. Teisest otsast on ka selli, väga palju ärisi on puhtalt suhtepõhised, eriti business to businessis. Ja inimesed, kelle, kas või advokaadid, disainerid, erinevad inimesed, kes oma kunsti, oma väärtust müüvad inimeselt inimesele. Raha tuleb sisse premium toodetest, ehk siis on tasuta versioon ja on versioon, mis annab lisaväärtusi. Raha tuleb sisse äri kontodest või ütleme firmadele orienteeritud kontodest. Tahaks raha sisse tuua ka mobiiliaplikatsiooniga, mida müüa näiteks Apple iStores. Ja põhiiva kogu selle businessi juures, miks ta cool on see, et kui me edukad oleme, siis aasta pärast on 85% müügist korduv müük. Kõik. Meil on üks mikker, ainult siis me panen andma nüüd Süriile küsimusteks. Aga mille poolest, Facebookis on ju teatud võimalused juba selle jaoks olemas, et mille poolest see teie lahendus nagu erinev on? Facebookis pole kõik su kontaktid, näiteks Gmaili kontaktid, on sul 20 000 e-maili, millest võibolla 20 on olulised, kes ei pruugi olla Facebookis. Aga Facebookis näiteks minul on kuskil 300, ma ei tea mitu sõpra, kellest osasin, ma tõenäoliselt pole näinud. Ja sinna süsteemi peaks jõudma ainult need, kellega sa tõesti tahad suhelda. Ja selle suhtluse tegevused on ka see, et kui sa ütled sinna done, siis see tähendab seda, et sa oled talle vähemalt elistanud või tal kuidagi moodi kätt hoidnud, õlut joonud või midagi taolist. Et ta on nagu metadata muu data peale, ehk siis lisaandmed muude võrkude kohal. Peale reminderit, mida ta ikka täpselt teeb? Põhimõtteliselt on võimalik panna kirja, mis sa viimati rääkisid, annab reminderi, sa saad määrata ära, kes on kui tähtis, ütleme, siis keda sa kontakteerud kuu tagant, keda sa kontakteerud poole aasta tagant. Jah, hästi lightweight, nii kerge kui vähegi võimalik, et ta ei taha suurtega konkureerida selles mõttes. Ja oleks nagu telefonis ka võimalik hästi lihtsalt kasutada. Aga palun, tiim, palun tõuske püsti, kui me näeksime, kes seda tegid.